Jotono no belai belai khe hambai. Chwng tini o Lephunga school ni rwngnok nokhlao bubagrano lamsokna bagwi jotono naising laijak. Tini o school rwngnok nokhlao Simna ST tei Mandai ST tei charta chini general seat no twiwi o jaga luku kuthum panda. Panda o phai sok paijak chini Tipra Mothani borom gwnang President Sir Bijoy Kumar Rangkhol. Tongo chwng bai tini o jaga o chini Simna Tomakarini borom gwnang MDC Sir Robindra Debbarma. Tongbaio o soita kendroni joto candidates rok. Teibo tongo oro chini TWF ni working president rok, vice president rok, secretary tei chini district ni president rok. Special babe hambai mario chini borom gwnang Advocate Sir Anthony Debbarma, Working President Tipra Motha. Tei oro joto chini YTF ni President borom gwnang Runel Debbarma, tei joto YTF rokno hambai yapharo. Joto phai manjakjak chini Tipra hani o rangchakni takhuk bukhuk okra chakrarokno khulumung yapharo. Chini bubagra tei srapsa khaino phainai naisingdi. Ang koinani muchungo jara lamao tongwi tongnai, tabukbo chini mat bwswkango kwbangmano jaga tongkho, a jaga norokno jotono phainani bagwi koijao. Chwng taisingo rwchapmung khwnalaikha, Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru thansa khlainani bagwi khorang rikha chini bubagra. Hwnkhe aboni bagwino joto thansa khai chwng mat bisingo chini okrarokni kokno chwng khwnalaiano phaidi. Abono koinani muchungo tini chwng o Lephunga school ni rwngnok nokhlao je porimane borok phaikha, abo baino poriskar srai srai wngkha je chwng bwswkang 16 tarigo chini Tipra Mothani je candidate rok borok kwplai wng sinaino. Chwng 2023 ni 2 tarik March no naisingnai tongo. Chwng adino bebakno adino chwng mwsalainai, rwchaplainai. Karon chwng chini ha chini sason khlainani thangwi tongo takhurok bukhurok. Chini ha chini sason aphuru no wngnai. Chwng 16 tarikni salo chwng adino chwng lai thangnai jorani hai chwng chini manthai soktaini bagwi chwng adino vote rilaiglak. Chwng adino vote rinai chini dopha mwthangjaknani bagwi adini vote. 16 tarikni vote, Tiprasarok mwthangjaknani vote. Takhukrok bukhukrok abono chwng muitu ma toninai khao. Tini kwbangma rajnoitik bodol no chwngno sejawi sao. Bubagra naki sudu Tiprasarokno simi naio. Communal hinwi hinjago. Tini chini bwswkango nugwi manna khorok bwrwi, khorok bwrwi chini Tripura hani chini general seat o bachajak chini Samir Bosu, chini Tapos De, chini Lokhi Nag, joto chwng o jaga chwng nugwi mankha. Chini Nitai Sarkar songrok kok sawi thangkha. Tini Tripura hao tamo wanjwi, tamo thuruksa, tamo Hindu, tamo Muslim, tamo Manipuri, tamo Hindustani, bebakno bubagrano logi tongo takhurok bukhurok. Tei kunu wanajaknai kwrwi, chini ha chini sason wngnani thangwi tongo. O chini ha chini sason wngthani jotto Tripurabasi tini bubagrani logi. আমরা আজকের এই জনসভার মাধ্যমে ত্রিপুরার সকল সুনাগরিকদেরকে আমরা এটাই বার্তা দিতে চাই, আমাদের বুবাগ্রা কোনো কমিউনাল নাই, আমাদের বুবাগ্রা সবার জন্য, শুধু তিপ্রাসার জন্য বুবাগ্রা নয়, সারা ত্রিপুরার বুবাগ্রা আজকে এই মেসেজ দিয়ে যাচ্ছে যে আমাদের থানসার মাধ্যমে আগামী বিধানসভা কেন্দ্রে প্রত্যেকটা কেন্দ্রে আমরা জয় হবই। আমরা 42টা কেন্দ্রে আমাদের ক্যান্ডিডেট দিয়েছি। এই 42টা ক্যান্ডিডেটের মধ্যে আমরা প্রত্যেক বিধানসভা কেন্দ্রেতেই আমরা জয়ী হব, সেই বার্তা আজকে এই জনসভার মাধ্যমে পুরাপুরি পরিষ্কার হয়ে গেছে। সুতরাং এখানে ভয়ের কিছু নেই। আমাদের যারা জেনারেল এরিয়াতে আছেন, গ্রাম পঞ্চায়েতে আছেন, তাদেরকে আমরা বলতে চাই, এই বার্তা দিতে চাই যে কেউ যদি আমাদের তিপ্রা মথার কোনো সদস্যকে কেউ হুমকি দিয়ে থাকে, তাহলে এটা পরিষ্কার হওয়া দরকার। আমরা রেডি আছি, আপনাদের হুমকির মাধ্যমে আমাদের কোনো ক্যান্ডিডেট অথবা কোনো সদস্য আপনাদেরকে ভয় করি না। আপনাদের রুখার জন্য আমরা রেডি আছি। এইভাবে মানুষকে ভয় দেখিয়ে আমরা এইভাবে আপনারা পার হওয়া যাবে না। আপনারা 2018 সালে bubagra phaiyako, norok kisa bubagra phaiyako, phai tongo, ta wanadi, chini bubagra phungni simi sairik jora kwbangma jagao thangwi kok narwgo, kok sao je chwng kwplai wngna nangnai, aboni bagwi chwng thansa tongdi. A thansani bisingtwino, a thansani marini bisingtwino chwng Tripura hao taklai chini ha chini sason khlainai. Tini je o jonosabhao phai manjaknai joto lukurokno ang haino hai tei waisa koinani muchungo. Chwng je aswk kosto khai phailaikha, kebo bubagrani kok khnayaui kebo ta thangbaidi. Chwng bebakno kosto khlaiwi phailaimani. Thangphuru omonono kaisa nokni thani ani koimung, thangphuru jotono janjani gari chaloknai nini driver no sadi dowi thanani nangya, chwng obo West District ni bisingo kwlaijak kami motamuti gana gana ono jotono twrwk twrwk khai thang mannani wngthung, kebo kunu deramung ta wngthung, abo chwng tinini o soba khlaimani organize hoite chwng abo koinani muchungo. Tei kaisa paithago omono koinai, chini bubagrani bisingtwi Tripura hao tabuk chwng jotono thansa wng tongmani jora, o jorao chini kamio phaiwi kebo chini o thansani marino swbainani bagwi kunu BJP, kunu CPM phaiwi jodi kebo rang puisa bagnani phaikha hwnkhe borokno chwng riphirigwi ma rohornai. Chini bubagrani thansano norok kebo swbainani ta phaidi. Tini Tiprasarok mwthangjaknani dige thangwi tongo. Norok o mwthangjak thani kebengmung wngwi ta bwchadi. Jodi kebengmung wngwi bwchakha hwnkhe chini Tiprasarokni baikho chini Tiprasarok abono protirod khlaiwi norokno rwkhlainai, no rwkhlainai. Aboni bagwi phaidi takhurok bukhurok, phaidi chwng joto thansa khai bubagrano logi rilainai, taklaini choba Tiprasani dopha hamkraini bagwi o vote, o vote wngkha chini Tiprasa dopha hamkraini bagwi chini vote. Phaidi o vote no chwng kebo magna khaiyaui jotono 1500 mario vote riwi chwng chini prarthi joto candidates rokno kwplai khlaidi hinwi no ani kisisa norokni bwskango kok narwkma orono pairi sinai. Tei waisa ayang uklok jora uklok tongnai takhuk bukhuk jotono koyo waisa chwng bubagra ki joy hinlaiano. Ang bwswkangni no khnaglak joto, bwswkangni to hansi khwlao, uklokni khorang khwnana nangnai. Joto ekbarwi, "Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki!" Belai belai no hambai, jotono khulumbaikha. Belai hambai, chini ek nong Simna Bidhan Sabha Kendroni chini prarthi, borom gwnang Biswaketu Debbarmano chini bwskango belai nangkukmani kok o jora kisani bisingo saklai.